আমার মাটির ভিতরে হবে গো। Duandar. Hei, Duandar de gan-han ring·jo, Ririni ganko, A·chik skang ong·e. Maina Ririni ganko na·dike gitko ring·a? Ririni gitko ring·a. A·chik skang ong·e man·a, maina gimin Ririni gitko dike ring·na nanggenga? Ririni songo donga. Ekdin mo. Ekdin maiko namo? Mai dake Ririni a·songo donga. Ekdin matir bitor maiko namo dike? Ayao, bilongo gansa ya. Ayao, kusuk chaba, kupet chang hade, Riri kusukko dang hade. Aiya, uaba biang arijok. Indi, ekkere, namin somossa hajok. Maini A·chik ong·ana? Aksa mikalak buda. Maina mikalak gen, are tusine. Aiya, ching aksa gue chana manga. Gue chagen. Obe gue on·pabo chingna. Chingna gue chagen. Aiya, paisa nanggen de. Aha, paisa to ron·gen nang·na. Yao. Paisa to nang·na ron·gen ba. Maina ron·jawa? Nang·ni duhano gue chagen chinga paisa on·gen. A·chik skang ong·e na Riri gitko hana. Maina gimin na dike ka·tongo na. Koliri maina gimin na ra·jok? Ayao, mai daken. Chi, na de. Mai daken apa? Ayao, A·chik skarangko na de. Dongara. Jatko chonnikkuba ha na de. Lori. Chi. Ko aganna nanggen. Ade namen nikjajokha nang·ni ia karbarko te. Ayao, A·chik skang ong·e man·a, Riri gitko dike ring·a. Ha? মাটির ভিতরে হবে ঘর গো মন আমার। Ayao, chei. Ayao. Namjajok. Ia gitko ninga ka·toma nangtenga de. Ia gitko watna nanggen. Ayao, mai dake music de na de, apa de na de. Na·chingni jattangni makibarangko chanchibo. Iara, gitrangko. Iara Englishman-ni business mo. Ai, Englishman-ni business. Ia iko namen ia songni sabadopa ua 5 pai, 10 pai, chona chona chonchongiparang namen namnikaha. Ia chips-rang, ia ingo, ia kosakni maki, ia indang namen. Mai, iara mai? Iara chanachur, ya. Chanachur. Chanachur. Dikenggipa, ia achar. Uji.